Samuel khatna bung 27. David Philistiate lakah. Huan David in a lungsimin, Chik chiang hiamin zaw Saul khut a mangthang khongkhong ding ka hi ve. Philistia mite gam a taimang sang a hoihzaw omlou ding ahi. Huchiin Saul in Israel gam a hon zonna a lungdong dia, huchiin a khut apan ka suakta ding, a chi hi. David a thou a, amah leh a kianga mi 600 omte, Maok tapa Gath kumpipa Akis tapa Akis kiangah a paita uhi. David leh a mite michih a inkuan un David zi nite Jezreel in Ahinoam leh Nabal zi Karmel mi Abigail te toh Gath ah Akis kiangah a tengta uhi. Gath ah David a tai chih Saul a hilh ua, huchiin a zong nawn ta kei hi. David in Akis kiangah, Na mitmuh a deihsakna ka tan leh na gama khua khat ah tenna ding mun hon pe sam inla, huaiah ka teng ding hi. Na sikha bang dingin kumpipa khopi ah na kiangah a om nilouh dia, a chi hi. Huchiin Akis in huai niin Ziklag khua a peta hi. Huaiziakin Ziklag tuni tanin Juda gam kumpipate a ahi nilouh hi. Philistia gam a David a om sung kum khat pumpi leh kha li ahi. David leh a mite a va hoh tou ua, Geshur mite, Girzi mite leh Amalek mite a va dou uhi. Huai namte Telam apan Sur gam lampang Aigupta gam pha a om ahi uhi. David in gam a sual a, numei leh pasal hawi himhim a nei kei. Belamte, bawngte, sabengtungte, sangawngsaute leh a puansilhte uh a laksak hi. A pai nawn a Akis kiangah a hoh hi. Akis in, Tuniin koi lam na dou a? a chi hi. David in, Juda simgam, Jerahmeelte simgam leh Kente simgam, a chi hi. Philistia gam a a om sung mawngmawngin David in huchibangin a hih zel, a chi kha ding ua, chiin numei pasal Gath a pi ding hawi himhim a nei kei hi. Akis in David thugen a taksang a, a mi Israelte a kimuhdahsak mahmah ziakin tangtawnin ka sikha dingin a om ding, a chi hi.